tere Viljandi ! Mina olen siis Sander , nagu lubati . Me oleme nüüd mingi 10 jah , 11 päeva tuuril olnud , suhteliselt lahe on , nägudest hakkavad mollid saama , muud midagi väga pole . aga paar sellist asja , mis hakkab nagu häirima või närima jäänud . See oli tuuri esimene päev , sõidame kuskil , juba kus häda , vaata , noh , seal on Olerex maantee ääres , jääme seisma . Lähen sisse , võtan oma limonaadi , küsin tädi käest , et tervist , kus teil tualett on ? ta ütleb , et meil ei ole . ütlesin , et okei , et tohib , ma siis nagu kusen tankla taha , vaata , et . ta ütles , et mine , mul pole sulle muid alternatiive pakkuda . mis iganes , tulin sealt tulema , onju . paar filmi hakkas mind närima , siiamaani nädal aega täiega närib mind nagu . lihtsalt üksik Olerex keset maanteed . peldikut pole . kus tädi käib ? kas seal on mingi ämber , millest ma ei tea või nagu , kas ma peaksin jääma järgmisesse kebaabirulli nagu natuke skeptilisemalt suhtuma või ? või kui nagu , milline tema tööintervjuu oli ? ta läheb kohale , tervist , ma olen Piret ja ma sooviksin töötada teie teenindusjaamas . ta sai naljast aru . ja tahaks töötada teie teenindusjaamas , räägin eesti keelt , soome keelt , vene keelt , saksa keelt ja inglise keelt . Hotdogide keeramine on mu kirg . kütusele on lausa sõltuvust tekitav , onju . tegelikult lauda tüüp on mitte mingit muljet ei avaldanud , sest ei , et see on kõik jube lahe , aga kuradi , kaua sa kust kinni hoiad , noh . ja kui vastus on üle 12 tunni , siis tere tulemast Olerexi perre . Aga me oleme nüüd , vaata , kogu see kuum , noh , vaikselt hakkab läbi saama , kogu see kuumalaine , mis oli , me olime tuuribussis koos , onju . ja mis ma panin tähele , et vaata , eestlased on 10 kuud on lihtsalt , tule saaks sooja , noh . saaks ükskord sooja , ma ei jõua kuradi Egiptuses käia ja varbaid külmetada vahepeal , nagu saaks natuke . 2 päeva oli kuumalaine ära olnud , pooled vennad on , vits suusatada tahaks . nagu otsust ära lihtsalt , noh . aga lihtsalt üldse eestlaste suvetraditsioonid , onju . nagu need on hästi-hästi veidrad , sest vaata , te olete Viljandi inimesed , teil on järv linnas olemas , onju , sa jalutad , noh , viskad räti kõla peale , jalutad järve äärde . vaata , ma olen Tartus , mul ei ole seda varianti , meil on , noh , Anne kanal onju , aga oleme nüüd tõsised , vaata . ja no päris mere äärde ei lähe , vaata , sest nagu kurat , jube kaugel on , onju , kõik vaata , leiad mingi järve kuskilt . ja ma käisin ükspäev järve ääres ja vaata , kui sa lähed , noh , linnast välja ujuma järve ääres , siis ikka Eesti inimene võtab pikniku kaasa , vaata , veits mingit snäkke , 1,2 onju , kast õlut , mingid telgid , värgid . ja me läksime sinna järve ääres , Palo järv , keda huvitab , istusime seal järve ääres . tulevad 3 tüdrukut , siis suvalised 20-aastased 3 tüdrukut istuvad maha , pakivad oma asjad lahti , oma värgid , rätikud , värgid onju . ja asuvad pikniku juurde . Nende piknik oli latt doktorivorsti . ma täpsustan , ainult latt doktorivorsti . ei leiba , ei viilutamist , ei sittagi . lihtsalt nagu kile läks pealt ära , käis vorstilatt ringi ratast nagu . klassikaline keedukas ja mõnusad punnsuutäied roosat lihtsalt nagu  ja vaata , see võib-olla mõni , noh , äkki siis poes ei olnud muud , vaata , leib oli otsas , onju . tüdruk , tal magu nii ele , pidi midagi võtma . ma olen kindel , et see ei olnud esimene kord lihtsalt sellepärast , kuidas ma nägin , vaata , see ei ole see väike nunnu 300-latine , see 300-grammine latt , onju . see on see suur , mida sa kulinaarialetist ostma pead . metallid 2 pool otsas , onju . ja see , kuidas see metall läks sealt pealt nagu sõjaveteranil granaadi pealt , splintlis ja läks latt ringile , nagu see ei olnud esimene kord . nii palju küsimusi mu peas nagu . mis asjad pidid järjest juhtuma , et nad jõudsid olukorda , kus nad olid kolmekesi järve ääres , neil olid kaasas 3 asja . ujumisriided , JBL-i kõlar ja lattvorsti . sa vaatad rannakotti , näed neid asju , mõtled , jep , kõik , lähme nagu . sest see on poes , vaata , kui üks tüdruk tuli krõpsupakiga , teine talle selle käest ära lõi , ütles , türa , küll me sööme vorsti järve äärest  või ma , kui see on traditsioon , et mõtle , äkki üks päev üks tüdruk on tulnud niimoodi ja tulnud selle , noh , ikka traditsioon , lähme järve äärde , võtame doktorikat , onju . ja siis üks tüdruk , me saavad ka poes kassa juures kokku ja üks tüdruk tuleb , kuule , tüdrukud , et ma siin niimoodi mõtlesin , et võtame äkki suitsuvorsti seekord .
siis Liisa paneb talle reaalse kõrvakiilu , ütleb , vittu , ma vegan . mis veel siis huvi , ma olen kahes pulmas käinud seemnerist . Eesti pulm on hästi-hästi veidri traditsioon , vaata , sest see peaks olema nagu , see kõik on ilus , vaata , meil on lipsud kaelas ja Curly Strings mängib ja kõik on nii tore ja kaunis ja me tantsime valssi . aga kuna see on Eesti pidu , siis tegelikult on ikkagi , Eesti pulm on joomapidu , vaata . ma käisin ühe sõbra pulmas , 80 külalist , ta ostis 75 liitrit viina . kui sa 75 liitrit viina meile 80 peale ostsid , kas sa panid Maarjamõisas 40 uut maksa ka kinni või mis nagu ? kas meie kõigi elud lõpevadki sinu pulmaga ära lihtsalt ? aga see on nii naljakas , vaat sest pulm natuke muudab inimesi , sest kunagi noh , kõik on hästi ilus , siis inimesed ikka nii tore ja püüavad veits aega viisakamalt käituda , onju . ja pulm reaalselt muudab inimesi , näiteks mina , ma olen väljaspool lava , ma olen väga kinnine , selline mitteemotsionaalne , sihuke täielik küüniline vitupea , onju . ma olin tund aega pulmas olnud , täiesti munnis , kuidas ma nutsin , noh . reaalselt . olid nii ilusad kahekesi , armastus ja kõik need asjad . ma ei tantsi mitte kunagi . ma ei tantsi reaalselt mitte kunagi . kui mu enda elukaaslane ütleb mulle , et hei , Sander , lähme tantsima . mul on see , et ai , eile , kurat , kossu trennis põlvele siin tegin liiga , ei anna minna vist . ta vaatab mulle otsa , ütleb , Sander , me elame koos , sa ei käi trennis , mida sa räägid mulle , noh . 2 tundi pulmas ma tantsisin kõikide vanaematega . käisin mööda söögilauda , tagantpoolt koputasin , kellel titaanist puusad , Sander palub tantsule . aga oota , kõik on selline ilus ja kõik on tore ja me nutame ja tantsime , suurepärane . aga kuna seal on 75 liitrit viina ka kohal , onju , siis igas Eesti pulmas on see hetk , vaata . pannakse viina , nagu kõik muutuvad , on see ilus sihuke Curly Strings ja valss ja toastid ja kõik on suurepärane , kõik on ilus , sangaste loss . ja siis kuskil kell 1:30 on see hetk , kus käib nips ja sellest kõigest ilusast saab lihtsalt 5 miinust ja shooters . vanaemad tvergivad , selle kuradi käimisraami serva pealt tehakse artriidi rohukriime , onju . siis hommikul oleme selle Jankaga , ütlesid , aga jube ilus pulm oli küll . palju õnne noorpaarile . Kes Eurovisiooni vaatas see aasta ? miks te valetate mulle ? ma tean , et te vaatasite . kõik vaatasid . isegi kui sa ei vaatanud , sa olid vähemalt kursis ju see aasta . sest veebruarikuus juba Õhtuleht lubas ära , et ei , me võidame , vaata . ei no võidame , siis nagu päriselt statistiliselt see aasta Eurovisiooni vaadati mingist 4 korda rohkem kui eelmine , mingi täiesti absurdne number . sellepärast , ei no me ju võidame . meie Elina läheb ja laulab vabaks meid jälle , kurat , siin meie Elina , ma ütlen , meie Elina . kõigil oli nii tore , Eestile laulu , rahvas , kõik vaatasime  tüdrukis ära , laulis oma laulu ära , sai finaali , onju . seal laulis uuesti laulu ära , sai 8. koha midagi siukest . tuli tagasi , nüüd loed kommentaariumitest . see kuradi Netšajev on meid ikka alt vedanud täiega , ma ütlen . miks ta meile lubas , et ta võidab ? ta ei ole kordagi öelnud seda , vaata . aga see on nii tüüpiline Eesti inimesi , meie Elina , kuradi Netšajev , onju . samamoodi 10 aastat tagasi Kristina Šmigun tegi tegusid , onju . kogu Eesti oli lihtsalt meie kiku . Meie kiku , Eesti on suusarahvas . Meie kiku , paaristõugete ja turbodiiselmootoriga . Meie kiku , kõik suusatame ja me oleme suusarahvas , meie kiku . esimene dopingujutt ja me olime kõik nagu ühest suust , vittusest me kunna . ma pole kunagi nende pilbastega metsas käinud , kuradi rahvussport . Kiiking , ma ütlen teile . 5 aastat tagasi Eesti jalgpallikoondis oli 1 mängu kaugusel EM-finaalturniirilt . kogu Eesti vaatas jalgpalli . Eesti koondise mänge vaatab muidu 100 000 inimest , seda mängu vaatas 600 000 , meil oli veel üks mängija , kellega Põhja-Iirimaaga oli mängida või ? jah , jah , väga hea . kogu Eesti vaatas jalgpalli . meie koostja , meie koostja , meie koostja lööb kaugelt väravalt , ta lööb lähedalt väravaid . Eesti on jalgpallirahvas . Aivar Pohlak presidendiks . meie koostja , koostja söödab Eesti poistele , söödab Vene poistele . integratsioon töötab . meie koostja . saime 4-0 peksa ära kõiki nagu ühest suust .
Vittu see Vassiljevna! Ma ütlesin teile kohe, et venelasi ei saa usaldada. Nüüd samamoodi, tüdruk käis, laulis oma laulu ära, kõik oli kõik. Meie Elina läheb ja laulab. Sai parema koha, kui me statistiliselt muidu saame. Nüüd kõik on kurradine Tšaajevana. Putsi nii kallis kleite ikka laulda ei oska. Kuulge, Viljandi, te olete fucking imelised, see oli minu aeg, aitäh. Tere! Kui sa mind praegu näed, siis see tähendab, et sa oled jõudnud selle video lõppu, mis on üli lahe. Pidasid vastu 10 minutit. Kui sulle just meeldis see video, naerisid, siis ole hea, tee üks teene. 1. veebruaril esinen ma Austraalias, Melbourne'is Eesti majas, teen 1,5 tundi eestikeelset stand-upi, ehk siis kirjuta kõikidele oma Austraalias elavatele sõpradele, et nad 1. veebruaril tuleksid 7 õhtul Eesti majja stand-upi kuulema. Aitäh!